Ie, wel? Wel, mae plant yn bethau swnllid iawn fel arfer. Ydyn. Felly, ble mae sŵn plant ysgol Ystrad Owen? Wel ie, na beth od. Ysgol heb sŵn plant. Dire, ddewn ni mewn I weld os na blant yma. Iawn, dere. Ysgol! Ysgyfarnog Ynfyd yn ysbryd I gyd. Ysgyfarnog Ynfyd yn ymarfer yn wych o ysgyfarnog. O ysgyfarnog. Ysgyfarnog Ynfyd yn ysbryd I gyd. Ysgyfarnog Ynfyd yn ymarfer yn wych. Ysgyfarnog ystwyth yn ymlacio fel hyn. Ysgyfarnog ystwyth yn ymadael yn chwym o ysgyfarnog. O ysgyfarnog. Ysgyfarnog ystwyth yn ymlacio fel hyn. Ysgyfarnog ystwyth yn ymadael yn chwym. Ti'n hollol iawn, Meilir. Mae hi'n dawel yn yr ysgol yma. Ydy, dim plant yn gweithio. Neb yn chwarae. Neb yn ffreio. A gweud y gwir, does neb yma o gwbl. Dwi ddim yn hoffi'r ysgol yma, Lisa. Pam? Wel, mae'r lle'n codi ofon arnau. Ofon? Ofon beth? Wel, beth os oes? Os oes... Os oes beth, Meilir? Ysbryd. Beth os oes ysbryd yma? Ysbryd? O, Meilir, paid â ymddwyn mor ynfyd. Does dim ysbryd yn ysgol Ystrad Owen. Os e? Wel, os oes ysbryd yma... Dwi ddim eisiau weld e. Ysbryd! Ysgrifennu. Meilir. Meilir, di hynna. Drycha, Meilir, y plant. O, be si? Lle ydw I? Ysgol Ystrad Owen. O, beth oedd y plant yma? Dwi ddim yn gwybod. Edrych, Lisa. Maen nhw'n gwisgo dillad o'r hen amser. Ie. Wel, mae yna ddigon o sŵn ma nawr, beth bynnag. Edrych ar hyn, Lisa. Edrych ar y gwaith mae plant ysgol Ystrad Owen yn ei wneud. Llechen a sialc. Wel, ysdi papur a ffensil dyn nhw yn yr ysgol ma te? Od, ynddi fe? Ie. Mae popeth yma mor hen ffasiwn. Ei, deren ni fi mas i'r biarth i chwarae dy'r plant.
Ysgyfarnog yn fyd yn ysbryd I gyd. Ysgyfarnog yn fyd yn ymarfer yn wych o ysgyfarnog. O ysgyfarnog. Ysgyfarnog yn fyd yn ysbryd I gyd. Ysgyfarnog yn fyd yn ymarfer yn wych. Ysgyfarnog ystwyth yn ymlacio fel hyn. Ysgyfarnog ystwyth yn ymadael yn chwym o ysgyfarnog. O ysgyfarnog. Ysgyfarnog ystwyth yn ymlacio fel hyn. Ysgyfarnog ystwyth yn ymadael yn chwym. Ymolchi. Faint o'r gloch yw I, Mr. Bly? 6 o'r gloch. Faint o'r gloch yw I, Mr. Bly? 2 o'r gloch. Faint o'r gloch yw I, Mr. Bly? Amser rhoi bwyd i'r mochyn cwch. That's not round, llinellau. A beth yn y byd mawr ydych chi'n feddwl rydych chi'n ei wneud yma? Rydyn ni wedi dod I ysgol Ystrad Owen heddiw. Rydyn ni wedi dod I ysgol Ystrad Owen heddiw beth? Rydyn ni wedi dod I ysgol Ystrad Owen heddiw, miss. Dyna welliant. Nawr te, beth yw'r dillad rhyfedd yma sydd gennych chi? Rhain? Ia. O pam nad ydych chi wedi gwisgo fatha'r plant eraill? Wel, ein dillad gwaith ni yw'r rhain. Dillad gwaith? Ie, rydyn ni yma I weithio. O, rwy'n gweld. Chi sydd wedi dod yma I sgubo'r biardd. Byddwch chi angen rhain, felly? Wel, dewch ymlaen. Chi yma I weithio, nid I ymlacio. Reit, mewn â chi, blant, a dim cam ymddwyn. Dewch, dewch. Mwy o ymdrech, os gwelwch yn dda. Ysgub. Ysgyfarnog yn fyd yn ysbryd I gyd. Ysgyfarnog yn fyd yn ymarfer yn wych o ysgyfarnog. O ysgyfarnog. Ysgyfarnog yn fyd yn ysbryd I gyd. Ysgyfarnog yn fyd yn ymarfer yn wych. Ysgyfarnog ystwyth yn ymlacio fel hyn. Ysgyfarnog ystwyth yn ymadael yn chwym o ysgyfarnog. O ysgyfarnog. Ysgyfarnog ystwyth yn ymlacio fel hyn. Ysgyfarnog ystwyth yn ymadael yn chwym.
Ystwyth. Meilir. Meilir Dina. Ble dwi? Wedi cael breuddwyd. Breuddwyd? A finne? Yn fy mreiddwyd i, ro'n i mewn hen ysgol, a roedd y plant i gyd yn gwisgo dillad hen ffasiwn. Dyna beth od. Ges i freuddwyd fyna hefyd. Ro'n i allan ar y biarth yn chwarae gêm gyda'r plant, ac yna ro'n i'n sgibo'r biarth gyda... O, beth oedd e nawr? Ysgub? Ie, ysgub. Dyna ti. Roedd gen i ysgub. Wel, oedd un dy fi hefyd. Wir? Wirer. Na, dim posib. Breuddwyd oedd e, yn te fel Lisa? O, gloi. Ysgub! O, wyt ti'n credu mae breuddwyd oedd y cyfan, Meilir? Dwi ddim yn rhy siŵr am hynna, Lisa.